B, all'angolo rosso Grenozzi Marco dell'Accademia Pugilistica Veronese Ruta. E all'angolo blu Passagli Francesco della SG Arena Verona. Inizio seconda ripresa. Fine seconda ripresa. Inizio terza e ultima ripresa. Fine terza ripresa.